Үтүө күннэ убаастабыллаах атын нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар. Үгэс буолбут улуус баһылыгын отчуотун, сыллааҕы үлэтин отчуотун, администрация улуус отчуотун саҕаланбытын көҥүллээн, бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор улуус баһылыга Юрий Никитич, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига Владимир Иванович Макаров, УНКУ-СЭС начальнига Гуляев Григорий Викторович, Нам коммунтеплоэнерго директор солбуйааччыта Виктор Алексеевич Тихонов, Динниктен улуустан представительстволаах, онон Юрий Ильич бэйэтэ билин эмиэ этиэҕэ, сорох специалистер Инстаграм канал нөҥүө эмиэ көрөн олороллор, онон вопростарга эппиэтэһиттэн сөп диэн. Так, мунньахпыт биллэр причинэнэн удаленнай, быйылгы сылга эмиэ онлайн режиминэн буолла. Манна билигин этэр буоллахха нэһилиэктэр түөлбэ салааччыларыттан тэрилтэ улахан тэрилтэлэр салааччыларыттан ыҥыран олоробут. Уонна тон бэйэм солбуйааччым уонна председателим бааллар. Онон тон маннык бэрээдэгинэн мунньаҕы хаҥалыахтайын диэн этиилээхпин. Мунньаҕы бэйэм иилэн хаҥалаан Уонна тон секретарбытынан специалист хатын эрэ сүрүннүүр специалист Аксинья Валерьевна Белолюбская буолуо диэн. Вопростарга уонна этиилэргэ биэстии мүнүүтэ диэн хайдах сөп буолуо диэн сөп. Уонна оттон сүрүннүүр докладчик это Юрий Никитич доклад буолбат буолла дии. Буолбат барыта вопростарга, этиилэргэ кылгас информация берилэр, уонна оттон вопростарга уонна этиилэргэ киирэргэ Уонна оттон хим биир биһириибит биһирээбиппит диэн форматынан оценка биэриэхпит. Онно олорооччулар. Чэ, мунньаҕы хаалыаххайын. Тылы улуус баһылыгар Юрий Ильич Слепцовка. Үтүө күнү, үтүө киэһэни Хатыл нэһилиэгин олохтоохторо. Оттон бу быйылгы отчуот олох атын форматтан барар аан дойдуга коронавирус ыарыыта туран бары билээн дьаат элбэх мэһэйдэри үөскэттэ, хаҥа уонна дистанционнай көрүҥнэри баалааммыт оннук үлэ-хамнас барар буолла. Бастаан туран бүгүн күҥҥэ коронавирус инфекциятын утары үлэҕэ балаһыанньа хайдаҕый диэн информация биэриэн. Кылгас ол курдук бу бүгүн күҥҥэ 8 1 киһи регистрация, Владимир регистрацияланан турар. Бу бүгүн күҥҥэ биирдиги ыалдьыбыта биир киһи түөрдэ, Аппааны киһитэ түөрдэ Хомойор иһин бу ааспыт сылга 12 киһи бу ыарыыттан күн сириттэн барда улуспутунан. 17 киһи эмтэнэ сылдьар, ол курдук 10 киһи амбулаторно, 5 киһи Намнааҕы инфекционнай отделение ааталлар, 2 киһи куоракка ааталлар. Тугу Вакцина ылааһын туһунан этэр буоллахха, коронавирустан инфекция турар вакцинаны бүгүҥҥү 531 киһи ылла. Ити 531 киһи бастакы этабын, иккис этабын 18 киһи ылла. Билэҕит бастакы этап кэнниттэн үс нэдиэлэ буолан баран иккис этабын ылааһын буолар. Оттон ол үрдүнэн Ааспыт сылга коронавирус утарыга нэһилиэктэр дьаһалталара улуус дьаһалтатыгар сытыйбыт дьаһалталар эрэ буолтах депутаттар, тэрилтэ салайааччылара, самое главное общественность бииргэ үлэлээн кэллибит. Ааспыт сылга барыбыт кэллэҕит Халбан нэһилиэгэ карантин буолбута суол-иис суох буолан проблема буолан. Ааспыта бүгүн күннээҕи биһиги туох этиллэр тутуһа диэхтээхпит. Ол курдук мааска кэтэн, дистанция тутуһа, дезинфекцияны барытын общественнай тэрээһин тэрилтэлэргэ, уопсай дьиэлэргэ, сылаас подъезда уопсай дьиэлэргэ олорон оннук үлэ бара турар. Волонтерское движение үлэлии турар. Уопсайа ааспыт сылга алтуон киһи үлэлээбитэ. Аны алтуон биэстэн үөһэ аастаах дьиэлэригэр олоруохтаахтар, билигин даҕаны ханна да кэлиэлэрэ олоруохтаахтар, дистанционнай үлэлиэхтээхтэр, эбэтэр олоруохтаахтар. Биһиэхэ билигин хаан ыарахан балаан биллэн турар Красная симптомнаах үлэлиир быраастарбытыгар бу ааспыт сылга биһиги медицина үлэһиттэрин улахан ноҕуруска улахан тугу көрүстүлэр, ыарахаттары көрүстүлэр диэн этэбин. Итини таһынан Намнааҕы кырдьаҕастар дьиэлэригэр түмүкүннээҕи дылы үлэһиттэр сынньалаҥҥа киирэннэр үлэлээн дьиэлэригэр барбакка үлэлээн олороллор. Уопсайынан бу ыарыы тохтууга ыарыы аһа хаалыа диэн токуйдар сыыһалар диэн этэбин. Оннук токуйдаабакка наада. Биһиги билигин куттанабыт халлаан сылыйдаҕына бу бүтүүтэ кэлэрин көрөҕөр үс балаҕана кэлиэҕэ. Билигин хомойуох иһин ыалдьыбыт дьоннор баҕайах киһи ыалдьар курдук ыалдьыбыт дьоннор бары ыарҕан туруктаахтык ыалдьаллар, ыараханнык ыалдьаллар. Онон бу көмүскэнэр харыстанар үлэбитин инникитин даҕаны күүскэ ыытыахпытын наада. Хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэр онтон саҕалаан бу үлэ таһаарыылаах буолуоҕа диэн көрөбүн. Уонна коллективнай иммунитет ылыахтыыр дылы ол эбэтэр 60% нэһилиэнньэ вакцина ыллаҕына кырата. Биирдэ эрэ обычный режимҥэ киирэр кыахтаах буолуо. Мааската курдук. Сывана былырыын киирбит этилэр. Аппааныга киирбит этилэр. Буоллахпына Озернай кварталга водостоктар оҥорооһун диэн. В принципе, бу үлэ уонна бу өссө биир ити градировка уулусса нэһилиэк уулуссалара градировка оҥорооһун диэн бу нэһилиэк полномочията буолар. Манна Татьяна Тихоникова нэһилиэк градировкаҕа үлэ ыытта уонна нэһилиэк предпринимателин Соловьев Владислав Никитич көмөтүнэн эмиэ суол оҥорооннорго градировкаҕа үлэ барда. Водостоктар, конечно, пока оҥоһулла иликтэр. Уу киирэр итиннэ хас даҕаны сиринэн каналлары оҥоруохха наада. Өссө биир этии киирбитэ нэһилиэктэр администрацияларын барытын холбоон муҥхалааһын тэрийиэхэ наада диэн. Оттон бу улахан ыарыы турбутунан бу күһүн муҥхалааһын вообще угуллан турар улууска улуус суперставлен решениетынан түбэҕэ диэн этэ. Инфекционнай отделениеҕа благоустройство оҥороһун диэн уонна ремонт муоста ремона акылаат уларытыытыгар үлэ оҥороһун диэн. Бу вопрос ааспыт сылга үп-харчы аҕыйаҕынан үп-харчы барыта свободнай харчы барыта коронавируһу утары үлэҕэ барбытынан буолбатаҕа. Билигин биһиги биир дойдулаахпыт уһулуччулаах государственнай политическай деятель Илья Иванович Винокуров юбилейынан сибээстээн бу Нам селотугар комплекс тутарга үлэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук кэлэр сылга сүүрбэккэ сылга проектнай симэтин документация оҥоһуллар буолла уонна 105 сылтан тутуута саҕаланыаҕа диэн буолла. Оччоҕуна ол комплекска инфекционнай отделение онно көһөн бар. Онно иһигэр баар буолар. Сөп, аны бу мастерской, Аппааны школатын мастерскойун күрүөтүн оҥороһун диэн уонна ремонт обшивка оҥороһун диэн. Буолла смета оҥоһуллубута, уопсай суммата 564 мөһөөх. Бу үөрэх управлениета эппитинэн бу 22-25 сылларга былааҥҥа киирэн турар диэн. Туманчаҕа оҕо анньар лааҕырын тутууну олоххо киллэрэргэ үлэлэһии диэн пуун баар. Бу пуун тон хатыҥ арыы биир дойдулаахтарым баҕар сөбүлүөххэ суоҕунан баран уларыйда. Илья Егорович кура юбилейдаах былаанныгар эмиэ уларыйда. Туманча ууга барар буолан онно лааҕыр тутуллара бобулунна. Билигин бу техникум баазатын иһин техникум Намнааҕы техникум иһинэн Мутукка круглогодичнай үс сменалаах лааҕыр тутуллар быйыл. Өссө ветлечебница тутуута диэн этии бар. Ветлечебница тутуута ааспыт сылга кыаттарбатаҕа. Манна уруккуттан этэбин. Ити тутуллан иһэн хаалбыт амбулатория маһын ылан туһаныахха сөп диэн олохтоох дьаһалта толкуйдаан итини биһи улуус итини биэрэргэ бэлэммит ити маһа. Буруус мастар, это, конечно, оркут эрийэ барбыттар гынан баран көннөрөн хайаан киһи үчүгэй дьиэни оҥоруохха сөп диэн көрөбүн. Илья Егорович Винокуров юбилейынан нэһилиэк тупсарар үлэ диэн ис-тас көрүҥ ыаллар дьиэлэрэ тэрилтэлэр диэн. Оттон бу олохтоох дьаһалта күүһүнэн мастер-план диэн оҥоһулла сылдьар нэһилиэк ятаһа тиэргэннэригэр оҥоһулларыгар манна тупар общественное пространстволарыгар барыта тупсарыллыахтаахтар. Онно олохтоох дьаһалта күүскэ үлэлии сылдьар. Улуус дьаһалтата эмиэ туора турбат, бииргэ үлэлии сылдьабыт. Гра биэрэ киирбит этилэр. Огиэ эгиэ кэмигэр ГСМ суох биһи оҕолорбутун аппааныга школаларга таһаарарга иһэ. Манна проблема суох. Хатыҥ эрэ орто школатын автобуһа бу экзамен туттарыыга хаһан баҕарар таһар, хаһыа даҕаны. Ромашка детсад таһыгар дорожная знак туруоруохха наада диэн буолбута, бу знак турбута. Учебниктара тылааһын централизация при централизации учебных расходов учитывать все заявки. Бары заявканы барытын көрөн конкурс таһаарыахха диэн этии киирбитэ. Онтон хас биирдии школа заявкатын барытын полностью көрөн учуоттаан үөрэх управлениета былырыын конкурс таһааран централизованно учебниктара тылаһыллыбыттара. Контракторынан төлөбүрэ барыта төлөммүтэ. Уонна экономия такыл хаччылар хаччылар туһаннаах школаларга төттөрү барбыттара. Быйыл эмиэ оннук механизм буолуоҕа. Библиотекардар, педагог библиотекардар бу маннык механизм үчүгэй эбит диэн уже этэллэр. Хатыҥыры орто оскуолатын капитальнай ремонугар экспертиза хаччы буларга диэн положительное заключение ылыллыбыта, экспертиза төлөммүтэ. Благоустройство бу мастерской эмиэ кистээн киирбит Бу грам школата благоустройство мастерской школы диэн. Ити школа таһыгар хоту мастерской турар, ол мастерскойга благоустройство оҥороон диэн. Мин көрүүбэр билигин школа бэйэтигэр благоустройство бар, итиннэ чугас. Онон билин на сегодняшний день мастерскойга благоустройство оҥорор пока нецелесообразно. Билигин уус үрдүнэн элбэх баҕайы детсад благоустройствота олох турар. Сорох оскуолалар благоустройстволара суох, бары таһырдьа айыллар оҕолорбут. В первую очередь олору бүтэриэхтээхпит. Графка школа иһэр благоустройство баар. Онон пока ити боппуруоһу толорор арыый эрдэ дии саныыбын. Манна өссө биир этии Гра биэрэгэр газ мощноһа кыайбат диэн. Манна техникум туохха били авторемонтнай мастерской оҥорорго диэн газ холбооботтор автономнай күчэллээх оҥорорго диэн мощность кыайбат диэн этэллэр диэн этии киирбитэ. Онно буоллаҕына тан эппиэтэ маннык Намҥа Ойуунускай Графка Ойуунускай уонна Граф Игнатьев уулуссаларынан Ойуунускай чоһуох Граф Игнатьев уулуссанан уонна Песчаная уулуссанан 26 учаастак баар. Пока тутуллубакка турар. Күн бүгүн мощнай эппиэттиир Ньургустан Михайлович тээн биэрбит боппуруоһум диэн. Мощнай эппиэттиир холбоһукка сөп. Но будущем ол 26 учаастакка дьоннор дьиэ туттар буоллахтарына итиннэ турба диаметра эппиэттээбэт буолаалар. Будущем. Но итиннэ биир учуоттуоххана итиннэ ылбыт учаастактаах дьоннор намыһах баайы учаастактар холобура Граф Игнатьев уулуссаннан уу кэллэҕинэ первую очередь ылар итиннэ основном билин оҕуруот оҥостон олороллор. Оттон ону мин Иван Дмитриевич кэтэбин ити дьону кытта кэпсэтэн баран дьиэ туттубат итини как огород оҥостор буоллахтарына в принципе тех условия биэриэхтэрин сөп. Уонна итиннэ 26 учаастак буотах мин билэрбинэн. Песчаныйаҕа 4-5 учаастак баар, Граф Игнатьева диэн 21 учаастак суох. Ону итиннэ үчүгэйдик гаастары кытта үлэлиэххэ наада, ааҕыахха суоттуохха наада уонна учаастактаах дьоннору кытта. В принципе, күн бүгүн холбуурга мощность баар эппиэттиир. Но перспективаҕа суох буолар. Онтон турбатын уларытан диаметрын улаатыннарар буоллахха, газопровод кэлин, онно примерно 10 миллион курдук харчы наада. Оказать бу эрэл УПК ремоннуур көмөлөһүү диэн. Манна техникум бэйэтин күүһүнэн ити ремонт оҥордо, пожарная сигнализация туруорда. Итиннэ биһиги улуус икки тэрилтэни бу техникуму кытта кэпсэтэн киллэрбиппит. Центр поддержки, психологической поддержки населения, семьи и молодежи диэҥин уонна Лебедь диэн некоммерческай тэрилтэни. Ол олор кабинеттарын ремонугар биһи былырыын хаччы көрбүппүт, ремонт күн бүгүҥҥэ бүтэр хомуйар. В принципе, барыта быһаарыллан турар. Чистая вода диэн Гра берегэр Чистая вода диэн программаҕа киирэн иһэр үрдүнэн хааччыйыы үлэтин ыытыахханаа диэн эппиттэрэ. Тылын билэбинэн Гра берегэр водопровод оҥоһуллуутугар очистительнай станция үлэҕэ киирбитэ. Оборудование барыта турар, дьиэ турар. Онно Гра берегэр предприниматель булан ити эбийиэги үлэлэтэргэ үлэ ыытыахха наада диэн көрөбүн. Оччоҕуна итиннэ ыраас уу баар буолар. Саамай үчүгэй олох. Кэмигэр бэйэтин кэмигэр олох барытыгар эппиэттиир оборудование баар. Саамай үчүгэй хаачыстыбалаах иһэ таһаарар оборудование. Школа тутуута. Оттон билигин Министерство образования иһинэн саҥа программа оҥоһуллар. Развитие образования Республики Саха-Якутия диэн программа хаҥардыллар. Ол онно биһи билигин туттарыахпытын, ремонтатыахпытын баҕарар образовательнай учреждениеларбытын барытын киллэрэргэ үлэлиир сылдьабыт. Предварительно оҕо миэстэлээх школа 26 сылга турар. Ну, наһаа ыраах 26 диэн. Итиннэ оттон билигин дальше үлэ барыаҕа. Билигин оттон школа хаалтыта, нэһилиэк хаалтыта техническое задание на проектирование Бугуляев Григорий Викторович үлэлэһэн оҥоруохха наада уонна Министерство экономики согласование ыытарга үлэ барыахтаах уонна ол кэнниттэн учреждение Министерства образования. Ити наһаа улахан уһун процесс буолар. Холобур курдук Түбэ школатын этэбин. Түбэ школа саада бу хаҥардыы баттанна бу тохсунньуга 2 сыл буолан барбыт. Бастаан школа диэн этэ. Ну, үгэспэтэхтэр онтон школа саад диэн буолбуттар, эмиэ аккаастаабыттара. Детсад туруга үчүгэй соҕус эбит, школа туспа тутум диэн. Онтон школа диэн барбыппыт эмиэ аккаастаабыттар, онтон бүтэһигэр бу школа саад диэҥҥэ сөбүлэһиннэр. Манна школа саад буоларга түбэҕэ тиийэн детсад школа активы кытта, дьаһалтаны кытта, баһылыгы кытта олорон мунньахтаан бараммыт школа саад буоларга сөбүлэҥи онно коллективное решение ылыммыппыт нэһилиэнньэ кытта бииргэ. Уонна билигин школа саадка Кыстатыам диэн Жиганскай улууһун проегын 60 да туттаах проегы привязкалыырга үлэ бара турар. Сөбүгэр биэргэ кинилэр киирбиттэрэ. Кыһыл дэриэбинэҕэ Бастыҥай күөлү уунан толоруу диэн тылынан нэһилиэк бэйэтин күүһүнэн уох сирдээҕи кыттыы водопроводна. Хачайдамматаҕа да. Бу сыллата барар үлэ онон хачайдаммыта буолуохтаах, хачайдаммыт дьон Айталина Гурина бэйэтэ ити этэр олаты аттыгар олорор киһи билэр буоллаҕа дии. Дулҕалаах ирдэр астарыы үлэтэ диэн ыытыаххына диэн былырыын биһиги бары оһуоҕа хас сүүс сэттэ 260 гаһеры улус үрдүнэн астардыбыт. Онтон биир хагаата хатыҥ ыарыы территориятыгар. Өссө биир этии тутар пуун таһыгар светильник туруораах диэн этэ. Бу маннаттан эрэл бэйэтин күүһүнэн светильник туруорбута. Онон бу этии туолбута диэн. Ити бу отчуоту эрэнэбин барытын иһи видеоны көрбүккүт буолуо диэн. Ол иһин ити отчуокка бааллары таарыйбаппын, билигин тохтуом бу биир сылга туох үлэ барыахтааҕый диэн. Улахан туох үлэлэр барыахтаахтар улууска диэн. Билэн турар уһулуччулаах биир дойдулаах Кутилеев Борис Винокуров юбилейынан сибээстээн былааннар барыта үлэҕэ киирэллэригэр туох үлэ барыахтаах. Онно билигин Ил Дархаммыт поручениелара тахсаары сылдьаллар, согласование дьаллар министиэристибэлэринэн, оннуттан элбэх пууннар бааллар. Былаан, юбилейнай былаан смета оргкомитет председателинэн Афанасий Семенович Владимировна бигэргэтиллибитэ. Онту үлэлиэхпитин эрэ наада. Онон таһынан быйыл биһи улууспутугар үөрэхпит ситимэ тэриллибитэ 105 сылын туолар. Манна эмиэ элбэх үлэ былааннанар. Хаам улахан онно проекпытын көрүүбэр «Место дружбы» диэн комфортная детская экосреда «Шаг будущее» диэн манна нам всего үс школа территориятыгар США-1, США-2 уонна гимназия территориятыгар нуччалыы единое образовательно-воспитательное пространство диэн оҥоруохтаахпыт. Бу проект бары уровеньга барытыгар биһирэннэ. Ил Дархан эмиэ үчүгэй проект биһирээбитэ. Аны олоххо киллэрэргэ билигин үлэ быйыл киириэхтээх. Оттон үөрэххэ сыһыаннаах үөрэх үлэһиттэрэ бу проегы иһин истибиккит билэргит буолуо дии. США-1 территорията спортивнай хайысхалаах буолар. США-2 территорията технологическай, техническай хайысхалаах буолар, гимназия духовнай диэн. Итинник үс хайысханан оҥоһуллуохтаах спортивнай площадкалар, амфитеатрдар, гимназия территориятыгар холобура маннык улахан таһырдьа саахымат дуоската уонна саахымат фигуралара киһи оҕо онно сылдьан эрэ улахан фигуралары хамтан саахыматтыыр иһин оннук проект үчүгэй проект быйыл олоххо киириэхтээх диэн көрөбүн. Маны таһынан былырыыҥҥыттан саҕалааммыт биһиги детсадтарбытыгар английскай тылы оҕолорго үөрэтиини саҕалаабыппыт. Ол иннинэ үс детсадка баар этэ. Былырыыҥҥыттан тоҕус детсад буолла. Маннык киллэрэн иһиэхпит, детсадтарга барытыгар оннук тэрийиэхпит диэн көрөбүт. Киһи соһуйуох хаҥа күһүҥҥүттэн бу хаҥа дьыл хаҥана баран детсадтарга сылдьыбытым. Икки детсадка сылдьыбытым. Уруккуттан киирбит детсадка уонна хаҥа киирбит детсадка оҕолорго туох да разницата суох. Оҕолор тэбистэллэр, английскай билэллэр. Еще вот истэллэр, еще вот эппиэттэһэллэр. Бу оҕолор урут үөрэммэтэхтэрэ дуу, суох үөрэммэтэхтэрэ аһаа үөрэнэллэр. Но үчүгэй баҕайытык билэллэр, киһи соһуйар үчүгэй баҕайы. Онон бу дальше барыаҕа, уонна оттон Намҥа Слушча детсад базатыгар бу 21, 22 сыл үөрэх сылыгар биир группа тэрийэммит пилотный проект оҥороору сылдьабыт, ол курдук китайскай тылы үөрэтии. Баҕалаах төрөппүттэр оҕолору китайскай тылы үөрэтиэн баҕалаах төрөппүттэр ол детсадка оҕолорун биэрэннэр үөрэттэриэхтэрэ буолла. Маны таһынан биһи бэйэбит төрүт дьарыкпытын, төрүт тылбытын умнубаппыт. Билигин улууспутугар гендердэй үөрэтиигэ ол аата уолу эр киһи буоларга аҕа буоларга үөрэтии кыыһы бу дьиэ хаһаайката буоларга үөрэтии саха төрүт дьарыктарын сатыылларыгар үөрэтии уолаттар муус ыллааһын иһин диэбит курдук уот оттооһун диэбит курдук кыргыттар иистэнээһин иһин диэбит курдук хайысхаларга программа оҥоһуллан билигин сыалам үлэ саҕаланна. Манна культура управлениета, үөрэх управлениета тутуһаннаах тэрилтэ бары биир ситим үлэлиэхтэрэ. Хас биирдии нэһилиэккэ комиссия тэриллэн быйгы бүтүөхтээх уонна итинник үлэ барыахтаах. Биһиги оҕолорбут атын сиргэ бардахтарына бу биһи сахабыт дьиэтин туттан сүр баттаппакка сылдьар буолуохтаахтар. Ол уже нууччаны кытта, ол уже атын омугу кытта тэҥ уровеҥҥа сылдьар ыччаттары иитэн таһаарыахтаахпыт кыргыттары уолаттары. Сыл-сорук оннук турар. Бу сыл ааспыт 20 сыл бүтүүтэ биһиги үөрэх управлениетын уонна спорт управлениетын кытта бииргэ үлэлээммит саҥа программа оҥордубут. Оҕо маассабай спордунан дьарыктатыыны диэн. Бу программа чэрчитинэн билин школалар иккардыларыгар спартакиада көрүҥэ элбээтэ холобура. Клубнай уонна боростуой атын күрэхтэһиилэри холбоотоххо уһэтти көрүҥнээх буолла. Бу хайаан да түбэһэ олорбут бэйэлэрин кыанар ол же киһи быһыытынан иитэр үөрэтэр хайысхабыт биир көрүҥэ буолар диэн көрөбүн бу чөл олохтоох дьон буолалларыгар онон бу хайысхаҕа бу программа олоххо киирэригэр күүстээх үлэ барыахтаах. Старт площадка диэн управление спорт оҥорбут проега былырыыҥҥыттан улууска тарҕанан нэһилиэк аайы манна үлэ саҕаланна. Бу ыһылга биһиги проекпыт республика спорт министиэристибэтэ биһирэнэн республика пилотнай буолла уоннаттан кэлэр сылтан сүүрбэ сылтан республика барыта тарҕаныахтаах диэн. Онон эппиэттэспит эмиэ улахан. Дальше приоритеты биһиэхэ инвестиционнай проектары олоххо киллэриигэ үлэ барда, бара турар. Ол курдук бастаан туран Намские просторы диэн проекпытыгар бу туристическай хайысхалаах 28 резиденнээх бу проекпытын кластернай проекпытын оҥороммут республика программатыгар киирдибит ааспыт сылга развитие туризма программаҕа быйыл конкурска кыттаммыт проектын симэтин документациялары оҥорорго үлэ ыытыахтаахпыт. Бары хайысха барытыгар баар. Манна үлэлии сылдьар туристическай баар базаларбыт уонна саҥа баҕалаах дьоннор туризмынан дьарыктанан баҕалаах дьоннор барыларын киллэрэ сатаатыбыт. Биир хайысха швейное производство диэн проект. Бу проекпытын Үөдэй нэһилиэгэр оҥорон киллэрэн эрэбит. Онно икки баҕалаах киһи баар, ол дьоннор манна ыкса ылан биһиги туһааннаах исписэлиистэрбитин кытта ыкса үлэлэһэн эрэллэр. IT-центр баазатыгар олоҕураммыт биһиги единая цифровая экосистема долины Аксери диэн проект олоххо киллэрэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Бу хаҥа олох ирдэбилэ буолла диэн көрөбүт. Ол иһин бу проект хайаан даҕаны дальше олоххо киирэргэ үлэлэниэхтээх. Балык балык иитээһинигэр Фрунзеҕа билигин дьарыктанан эрэбит. Оннуттан бары элбэккэ билэр киһи Аппааннар күтүөттэрэ Италинскай Иван Гаврильевич урукку Фрунзе баһылыга ылсан үлэлээн эрэр. Сирин-уотун барыта быһаарыллан билигин бу күннэргэ тыа хаһаайыстыба министиэристибэтин министр солбуйааччы кытта Тенишевскай куоракка балык иитэр заводу көрө барыахтаахтар. Оннуттан бу проекпытын правительство председателэ Андрей Владимирович Тарасенко күүскэ өйүүр. Плодовой ягоднайдарынан уонна дикоростарынан дьарыктанар проект баар. Манна эмиэ үлэ бара турар. Дальше сүөһүгэ мощнай площадкалар оҥорор проект баар. Маны таһынан круглогодичнай теплицалары биһи Быйыл улууспут оҥоруохтаахпыт Айар капитал диэн тэрилтэни кытта бииргэ үлэлэһэн бу Хамаҕаттаҕа клубника, Аппааныга клубника уонна зелень, Намҥа сибэкки, Модукка оҕуруот аһа диэн. Экология хайысхатыгар быһылга биһиги былырыыҥҥыттан үлэ саҕаламмыта. Ол курдук лесовосстановление диэн хайысхаҕа Үөдэй нэһилиэгэр быйыл 171 гектар лесной фонда иһэрэ оҥоһуллуохтаах, ол аата ол умайбыт мастартан ыраастанан, сухостой мастартан ыраастанан оннук ыраастыыр үлэ барыахтаах. Бары бэккэ бэрги буолуо Аппааныга полигон, полигон буолуо да, питомник диэн тэриллэн оҥоһуллан эрэр. Сиэдэрэй күөл нөҥүө өттүгэр итиннэ Онно рассада саженецтары олордон таһааран, үүннэрэн таһааран, тыаҕа диэн олордон ойуур буолуу баһаардарын чөлүгэр түһэриигэ үлэ барар, барыахтаах онно. Тыа хаһаайыстыбатыгар Таастаахха саха ынаҕын сайыннарар сылтан Якутский скот диэн тэрилтэни кытта уонна агрохолдинг Туймаада бииргэ үлэлэһэммит бу проект олоххо киирэригэр үлэ барыахтаах. Былырыын комплекс тутуллубутун билэҕит, быйыл эмиэ 100 төбөҕө диэн комплекс тутуллуохтаах. Быйыл эһиил эккэ-үүккэ переработка сыахтара арыллыахтаахтар Таастаахха. Осеменениеҕа биһиги Торуой Хомустааҕы быйыл пилотнай оҥордубут сиэмэлээһиҥҥэ. Онно студия ынах сүөһүнү барытын сиэмэлээн үлэ барыахтаах уонна инникитин атын нэһилиэктэргэ бу опыт тарҕаныахтаах. Поддержка семейной экономики диэн программаны бары бэккэ бу программабыт билигин быһылга дальше үлэлиэҕэ. Тутууга тохтуур буоллахха, быйыл Нам селотугар 65 миэстэлээх кырдьаҕастар дьиэлэрин тутуута аһаҕаланыаҕа. Районнай центральнай балыыһабытыгар компьютернай томограф кэлэн туруохтаах. Переселение граждан аварийно-жилищного фонда үлэ программа дальше үлэлиэҕэ. Хамаҕаттаҕа күүс түрдүн миэстэлээх детсад быйыл бүтүөҕэ. Школа 200 сүүрбэлээх, 120 миэстэлээх уонна 50 миэстэлээх интернаттаах школа быйыл үлэҕэ киириэҕэ. Аппааныга бу тутулла турар центр культуры үлэҕэ киириэҕэ. Наммытыгар дворец культуры үлэтэ дальше барыаҕа, кэлэр сылга киириэхтээх. Бу биһи былаанныыбыт Бөтүҥҥэ бүгүн миэстэлээх десант үлэтин үтүө дьыала программанан дальше ыытарга Партизаҥҥа 95 миэстэлээх, Хатырыкка 75 миэстэлээх, Кыһыл Дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх, Намҥа 244 миэстэлээх десантары тутан саҕалыахтаахпыт. Бу муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр баттааһыҥҥа Хатырыкка Кыһыл Дэриэбинэҕэ свай туруоруохпут диэн былааннар ыытабыт. Торуй Хомустаах ууга барарынан сибээстээн Үөһээ Дэриэбинэҕэ көһөрүү үлэтэ быйыл күүскэ барыаҕа. Нам коммунтеплоэнерго онно бэйэтин мощностарын улаатыннарыыга хаҥа котельнай оҥорооһуҥҥа, теплотрасса оҥорооһуҥҥа ремонтнай программатын 30 миллион харчы көрөн турар. Маны таһынан интернат, сүбэ биэсинэстэрэ интернат көһүүтэ, амбулатория көһүүтэ, детсад, үөһээ каркас детсад ол уже көҥүллэммэт буолан турар, ол иһин саҥа детсад тутуута хааланыахтаахтар. Многофункциональнай культура уонна спорт дьиэтэ тутуллан быйыл үлэҕэ киллэрэргэ үлэлэһиэхтээхпит. Быйыл биһиги Намҥа 401 миэстэлээх школа проекта симэтэ документациятын положительное заключение ылыахтаахпыт экспертизаттан. Оннук үчүгэй Модут школа 101 миэстэлээх школатын проектнай документальнай сметно проекта сметнай документациятын положительное заключение ылыахтаахпыт. Хатырыкка национальный центр проекта сметнай документациятын положительное заключениетын бу олунньу бүтүү докумуон тутары саҕалан тыллыахтаахпыт. Быйыл тутутун саҕалыахтаахпыт диэн быһааран ылынан турабыт. Дьокуускайга уонна Модукка түөрт дьүннү дьиэлээх быйыл Коттеджнай бөһүөлэктэр хааланыахтара. Бу бөһүөлэктэр инвестордар күүстэринэн тутуллар. Хаччылаах дьоннор бэйэлэрин хаччыларынан былаан быһыытынан олох табылыннаҕына эһиил бүтүөхтэрэ. Сүүрбэккэ сылга ол идеально деревнялар буолуохтаахтар. Туох баар инженерка барыта баар, дьиэ-уот барыта үчүгэй, аныгы ирдэбиллэргэ эппиэттиир дьиэлэр буолуохтаахтар. Модукка айар капитал диэн тэрилтэ тутуоҕа. Ону таһынан пилотнай проекттарга үлэлээдиот республиканскай спорт киэнин эттим. Хомойуох иһин улууспутугар балтараа тыһыынча быстар мөлтөхтүк быстар дьиэ-дьиэтик олорор дьоннор бааллар. Бу дьоннор туруктаах буолаллара, бу дьоннор дохуоттаах буолаллара быйыл үлэни күүһүрдүөхтээхпит. Манна биһиги республиканный пилотный район буоллубут. Ону таһынан «Умное село» диэн тыл истибиккит буолуо. Проект эмиэ республика пилотнай буоллубут. Быйыл Нам улууһугар үчүгдүк үлэҕэ киирдэҕинэ, эһиил республика тарҕаныахтаах. Барытын кыайдыбыт диэбэппин, кыттарбатах вопростар эмиэ олох элбэхтэр. Ол курдук бастаан туран бу Торуй Хомустаахха, Көбөкөҥҥө, Салбаҥҥа, Туллукка манна вертолетнай площадкалар оҥоруохтаах тулар кыаттарбатылар. Торуй Хомустаахха баржалыахтаах ол кыаллыбата манна конкурс Краснодарский край предприниматели кыайан баран кыайан поставкалаабата. Воздушная подушка ылыахпыт дии санаабыппыт, манна хайаттарыгар өрүс уҥуордарбытын таһар усулуобуйа тэрийэр гына онтукпут кыаттарбата. Инженерное обустройство кварталлары кварталларга гаас уот киллэрээһин боппуруоһа эмиэ киһи баҕата хоту сүүрдүк барбата. Быйыл 20 сылга бартаһан эрэ нэһилиэгэр киирдэ, үс сылга Мумах диэн квартал үс сылга 142 миллион харчы кэлэр, быйыл 105 сылга 4 миллион кэлэр. Федеральный харчы. Биир улахан проблеманан буолла, уонна кыаттарбатах проблеманан бэйдиэттэрэ кытта үлэ. Бу бары бэккэ билэҕит наһаа сытытык турар вопрос. Хомойуох иһин государство, правительство биһиэхэ биэрбит заданиетын биир сэттэ сыл алта бырыһыан толордубут, хотя соглашениебытын 70 бырыһыан толорбут диэн манна тыа хаһаайыстыбата, ас-үөл, предпринимательство хайысхата барыта баар. Үс ГРП-ны Саха Нефтегазка үөрэхтээтибит, АБЗ диэн финалга баар ГРП-ны, манна машинный двор ГРП-шата эмиэ салгыҥҥа айанан турар. Уонна түбэҕэ Лукин Радик Гурьевич комплексын таһыгар турар ГРП эмиэ хаайынан оһохторо. Бу объекторы хайаан даҕаны быйыл Сахатранснефтегазга биэрэммит Сахатранснефтегазка биэриэхпитин наада. Былырыын 20 сылга ити АБЗ ГРП-тын холбоокко эн кэмигэр холбоппоккобут ахсынньыга холботоммут үс улахан нам үс улахан тэрилтэ улахан эрэйи көрбүттэрэ гаражтарын чоҕунан маһынан оттолорбуттара почти хаҥа дьылга дылы. Биир улахан проблеманан буолар зона под затопление, подтопление диэн нам улуун биир нэһилиэк нэһилиэнньэлээх пууҥҥа билин тутуу вообще уолунната. Ол иһигэр Хатыл Өрүү нэһилиэгэ эмиэ баар. Мутук курдук нэһилиэк, Никольскай курдук нэһилиэктэр киирэн тураллар. Былыр билигин таһаарыыга үлэ бара турар. Бу мутукка билигин ити үлэ почти бүттэ. Аллараа дэриэбинэлэр эрэ аллараа дэриэбинэ диэн онно биэс-алта уонча дьиэ баар, ол дьиэлэр зона подтопления тураллар, олор атын өттө барытаххын эрэр. Оннук уже үлэ Никольскайга бара турар. В бу биир нам улуһун дьаһалта кыайбат боппуруоһа, манна биир правительствобытын кытта Ил Түмэн депутаттарын кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Манна Российскай Федерация таһымыгар быһаарыллар боппуруос. Хамсааһын барда республика аҕалтыта маннык сүрүнэ Дьэриэл Дархан бэйэтэ Москва баран бу боппуруоска кэпсэтиилэри ыытта. 1 бырыһыантан 10 бырыһыаҥҥа дылы кыччатыйа. 10 бырыһыаҥҥа дылы кыччаатахпына бу хатан арыыны даамба быыһыр буолар. Холобура. 1 бырыһыан диэн быһааран биэрдэххэ. Хаһан да кэлбэтэх уу уровень, расчетный уровень. Бачча уровеннаах уу кэлиэн сөп диэн. Сөп вопрос улахан турар. Дальше биир улахан боппуруоһунан буолар уонна ыарахан боппуруоһунан жидкобытовой отходтарбытын быһаарыы. Благоустроеннай дьиэлэр элбээн иһэллэр гынан баран ити куһаҕан уубутун мунньар полигон полигон да диэн буолуохтаахтан кутар сирбит хаһан баҕарар тоҕо барыан сөп. Онон локальное очистительное сооружение тутарга билигин үлэ бара турар. Бунан Коммунтеплоэнергоны кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Итинник вопростар билигин сытыытык тураллар. Ити вопростары быһаарыыга эмиэ быйыл үлэ дальше барыаҕа. Миэхэ бүттэ. Баһаалыста вопростар этилэр баар буоллахтарына. Чэ, ыйытыыларга киирэбит. Манна баар дьонтон бастаан истиэххэ дуу. Саргылана Даниловна, пожалуйста. А, микрофон. Убасталлах Юрий Иннокентьевич, биир вопрос диэн туох маан этиллибитин курдук тыын вопрос саҥа школа. Бэйи туохпу школабыт эргэ хас 1954 сыллаха тутуллубут школа. Оны 2010 сыллаха эти улахан уу кэнниттэн ремоннаммыт капитальный ремонт барбыт буолан турга тас өттүттэн көрдөххүнэ түшүү курдук. Онтон биһи туохха хайары проектно-сметнай документациятын оҥотторорго диэн ити хайары гынабыт ити туруорсан школабыт хамсааһына тутуллара эрдэ тутуллара буолар диэн оннук хайары гына туруорсаары гынабыт. Уонна бу реестр эффективных проектной документации диэн повторное использование диэн баҕар итинтэн ылан туора саҥа проект оҥотторбокко маны например улахана даҕаны бу туох озерный кварталга бар школа сад проегын ылан тоҕуһун миэстэлээх уонна үөрэнээччи уонна 25 миэстэлээх детсад курдук туттарыахха сөптүү диэн. Онтон буолан көрдөхөн бүтэһик сылларынан көрдөхөнө үс сыл иһин бу анализтан көрдөхөнө туох динамикабыт иһин улахан 63 оҕо бүтэрбитэ тииллэрэ аҕал быйыл Ош одинан 63 оҕо баар этэ быйыл былырыын 69 оҕо быйыл 12 оҕо буоллубут онон көрдөххүнэ 35 иһин бырайыан курдук уже бу аҕыйах сыл иһигэр үрдээтэ элбээтэ оҕо ахсаана. Уонна бу детсадпытыгар быйыл 20 оҕо бүтэрэ, Ромашка детсадка, Град берега. Онтон чэ сорохторо баар барыахтара кэлиэхтэрэ диэн онно расчеттаммыт 14 оҕо расчеттанан олоробут, 14-15 оҕо бастакы класска кэлэр диэн. Онтон средний улахан класстарга ыллаххына средний алта уонча оҕо инник курдук бааллар улахан класстарга оҕо ахсаана. Онтон билигин бу начальниктарбыт улааттахтарына уже почти биэһин бырыһыан курдук оҕолорбут элбиир туруктаахтар диэн. Онтон уонна ол залбыт билигин оҕолор иһин спордунан дьарыктаналар билигин туох иһин развитие спорта массового спорта эмиэ ачахат туран эрэр. Ону залбыт эмиэ олох хайаабат. Ити вопрос эмиэ урут уруккуттан баар. Потолокпут намыһаҕа да бэрт буолан үс эрэ миэтэрэ и атаан волейболлаабат да хайаабат даҕаны. Нэһиилэ чөтө быйыл туох турардыбыт физруктары хайааннар көрдьөһөннөр икки туох баскетбольнай щит турардыбыт. Онон оҕолорбут иһин үөрэн-көтөн ана дьарыктанар буоллулар. Тоҕо саҥа оскуола тутуллара буоллар олох туохха буолар. Табараныахпыт этэ буолар. Нэһилиэк абыранар буолар кыраат биэригэ. Ол вопрос механизмте. Ити граф школатын тутуутугар школа сад тоҕуһун дөһүгү үбэстээх диэн проегы привязкалыаха диэн өйдөбүл сыыһа буолуо диэханым. Тоҕо диэтэргин граф биэрэгин десата аҕуһан биэстэлээх оҕото искусственный десант миссияны аҕайтаар гынан устар. Онно оннук буолбат буоллаҕа. Итиннэ билигин отдельно школа эрэ толкуйдуохха наада диэн көрөбүн. Или школа уонна детсад холбуур боппуруоһу туруоран. Мана оннук боппуруос кэлэн туруоҕа графка. Онон билигин биһиги проекты симэтэн документация иһи оҥороргутун кэтэһэбит диэн буолбакка, биһиги бары оҥоруохха. Оскуола администрациятыттан, дириэктэриттэн саҕалаан нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата бу Григорий Викторовичтаах тэрилтэлэр техническое задание на проектирование диэн бары оҥоруохха. Онно элбэх исходный документ хомуллар. Ити эппит оҕо ахсаана, демография барыта наада буолар. Итини бары көмөлөөн үлэлээтэхпитинэ биирдэ кыайыахпыт. Ким эрэ оҥорорун кэтэһэн олорор диэн билиҥҥи кэмҥэ олохсуйар. Онон давайте бары бииргэ үлэлиэххэйиҥ. Сылын чугаһатарга даҕаны, оттон биһи сылын чугаһатарбытын баҕарар буоллахпытына, в первую очередь положительное заключениелаах проекты сметын документация наада. Экономически эффективный объектар реестрдарын көрүҥ. Григорий Викторович кэллэххитинэ, хаһан баҕарар көрүөххүт, Петр Даниловичка уксаа кэллэххитинэ, сөбүлээн-абалаан биэриэхтэрэ. Онтон толкуйдаан, коллективы кытта үлэлээн баран, ханнык проегы талабыт диэн решение ылыныахтаах бастаан нэһилиэк дьаһалтатын кытта бииргэ олороммут. Перспективатын толкуйдаан, сууматын көрөн, ол кэнниттэн дьэ дальше бараммыт онно тех условиялааһын үлэтэ хайдах барарын бу тутуулар бары билэллэр. Онон бу буквально уотаҕа тутуулары кытта уксаны кытта уонна бу дирекцияны кытта улахан мунньах оҥорбутум быһылларга быһылга туох үлэ барыахтаах тугу гыныахтаахпытый диэн ити билигин эппитин тех заданиялар иһиннэр барыта уже поручение быһыытынан бэриллэн турар протокол таххан турар. Онон баһаалыста иһи өттүбүтүттэн эмиэ үлэни күүтэбит, көмөнү. Хорошо. Ити кэһинник Мин былааны бу школа төрөппүттэрэ даҕаны, коллектив даҕаны арааһа билигин кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Ото биһи бэйэбит билэбит, бу олохтоох администрация даҕаны, улуус да администрацията, оскуола капитальнай ремонугар үлэ бөҕөнү ыыта сылдьаллар. Ол гынан баран бүгүн киин билигин төрөппүттэр эмиэ истиэхтэрин баҕарар буолуохтаахтар. Ити боппуруос балаһыанньата хайдаҕый диэн. Уонна биһи оскуолабыт оҕотун ахсаана эмиэ сыллата элбиир туруктаах. Ол курдук ааспыт үөрэх сылыгар 278 оҕону бүтэрбит буоллахпытына, быйыл 311 оҕоннон үөрэх сылын саҕалаабыппыт. Онон буоллаҕына ити Озернайга эмиэ оскуола боппуруоһа хайдаҕый диэн арааһа кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Итиннэ тохтоору гынабын. Уонна оттон атын боппуруоһум диэн личнэй бэйэм боппуруоспун ыйытаарынабын. Ити биһи уһаайба боппуруоһугар Холорун бэйэм оҕом ити Намҥа Чечер три, Чечер один иин диэҥҥэ уһаайбалаахтар. Онно ити боппуруос хайдаҕый? Холобура итиннэ дьиэ туттууларыгар дуу, хайдах дуу, остэнэн инникилээх туһуохту диэн ыйытаарынат. Махтал. Хатыҥ Орто капитальный ремона бу Ил Дархан поручениеларыгар пуун быһыытынан киирэ сылдьар. Только билигин бу согласование диэн министерстволарынан онно Илья Григорьевич Николаевич юбилейынан пууннар дьэҥэ дамба. Оттон манна конкретно министерство экологии, природопользования и лесного хозяйства эппиэтэ бар. Граф берегин АЗС Графский берег Красная, Красная деревня программа дамбаны бу федеральный программа киллэрэргэ бу сүбэ биир сылга кыаллыбат сүбэ биир сылга уонна сүүрбэккэ сылга Нижнэй Бэстээх оҥоһуллуохтаах сүүрбэ сылга заявка киллэриэхпит Бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына больничный комплекс больничный комплекс проектной сметын документацияны оҥорооһун бу больничный комплекс на 70 койко-мест Намского улууса финансировать сүүрбэккэ сылга көрүөхпүт диэн строй соруга баар. 105 сылга кыайа финансирование көрбөппүт диэн Оттон Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ бу больничнай комплексы тутууга 23 сылтан саҕалыахпыт диэн. Программа модернизации первичного звена диэн. Онтон бу Аппаанын амбулатория боппуруоһун биһиги билигин туруорса быйыл саҕалаан баран сүүрбэккэ сылга үлэҕэ киллэрэргэ диэн. Манна В принципе, үлэһэн олороллор, оттон вопрос билин турар республикаҕа манна эмиэ пуунтан киирэн турар. Это республика года в целом Россия модернизация первичного звена диэн программа бар. Ол программа түөрт хайысхалаах. Ол курдук тутуу саҥа тутуу, реконструкция, капитальный ремонт диэн төрдүс хайысхата буоллаҕына материально-техническай базаны тупсарыы диэн. Онно билигин бу буквально ааспыт нэдиэлэҕэ уонна ааспыт нэдиэлэҕэ Бычков Кирилл Евгеньевич первый зампред зампред килэммин мунньахха сылдьыбытым икки чааба кэпсэппиппит бу бу документ чэрчитинэн онно ол кэпсэтии түмүгүнэн манна эмиэ биир пуунунан киирэн турар Саха Республикатын правительствота Минздрав ити программа бэһис хайысханы киллэрбитин бэһис хайысхата выкуп диэн Хаччылаах киһини булабыт, туттарабыт уонна Минздрав атылаһанылар. Билигин миэхэ үһүөлээбиттэрэ амбулаторияны быйыл оннук саҕалаан бүтэрдэххитинэ букуба сүүрбэккэ сылга быһаарыллыаҕа диэн. Онон билигин олохтоох дьаһалта биһиэхэ сыл сорук турар үптээх хаччылаах киһини буламмыт тутууну быйыл саҕалыырбыт амбулатория тутуутун. Школа боппуруоһа манна конкретно Министерство финансов куруллан турар уонна сбалансированнаһынан улууска 18 миллион харчыны быһаарарга диэн тоҕо эрэ 18 саптаах экспертиза түмүгүнэн бэҕэһээ билбит 16 миллион эбит диэн. Бу манна хыпырата оһох эбит. Бүтэһик вариаҥҥа, бастакы вариаҥҥа 18 миллион диэн этэ. Сбалансированнаһына харчы көрөргө диэн. Бу мартовскай бу март ыйга диэн. Бу тугунан суол суол боппуруостара киллэр уулуссалар боппуруостара киллэрбиппит. Ленскэй нэһилиэккэ уонна Хатыҥ нэһилиэккэ Илья Борисовна курдук ааты сүгэр уулуссалар оҥороһун. Бу маны Министерство транспорта дорогой пундата хаччыта көрүн диэн поручение биэрдибиппитин билигин уларыттылар. Манна конкретно уһулла сылдьар Хатыҥ Арыы нэһилиэк дьаһалтата уонна Ленскэй нэһилиэк дьаһалтата давайте заявкатын биэрин конкурс быһыытынан хаччы быһаарыллар диэн. Ну, халбархай, конечно. Итинник, онон оттон капитальный ремонт быйыл школаҕа барыаҕа диэн эрэнэбин, уонна ол барарыгар күүскэ үлэлэһэн диэбит. Озернайка школа саат диэн бу проекта симэтин документациятын билэринэн нэһилиэк дьаһалтата комплексное развитие сельской территории программа киллэрбитэ. Ону ааста да билбэт. Севентин Иван Дмитриевич эбэн этиэҕэ. Чэчиргэ буоллаҕына биһиги бу Нам мультипланерга буолан уонна Нам улууһун тутааччыларын мунньаммыт ипотеканан дьиэ туттаран буолаҕа дьоннорго туттарыы үлэтин саҕалаары гынабыт уонна Нам коммунтеплоэнерго централизованнай центральное отопление киллэрэригэр үлэ ыытыахпыт диэн былааннык илдьэбит. Оттон Нам коммунтеплоэнерго билигин бары бэккэ билээт ааспыт сылтан онно ааспыт сылтан уу сылдан атаххын үлэлии-хамныы хаһыйдьар ааспыт сылга эмиэ наһаа улахан кредит ылбыта финансовый возможностьтара наһаа улахан оһох Онон ити билигин толкуйдуу сылдьаллар. Миэхэ эппиэттэрин биэриэхтээхтэр толкуйдаан баран маннык же биһиги Хатырыкка кварталга ыытаарына, үлэни ыытаарына Лена Максимовна Аммосова аатынан кварталга Нам коммунтеплоэнерго центральное отопление оҥорор. Улуус тутааччылара ипотеканан дьон ипотекаларынан дьиэ туталлар диэн механизм. Тоһим оннукка барыахпыт баһаарарбыт буолуо диэммин тоҕо Озерный школа саадыгар боппуруоһугар комплексное развитие сельских территорий диэн улахан программаҕа биһи уже үс сылбытыгар заявка биэрдибит. Быйыл эмиэ бастакы ыһылбытыгар бу республиканы ааһан баран федеральнай аспатаҕа. Билигин буоллаҕына иккис этабыгар билигин былырыыҥҥы заявкабытынан республиканы ааспыппыт, федеральный уровень ааспыппыт, ол гынан баран бу Улахан программа үбүлээһинэ кыччаан кыайан билин салгыҥҥа айан турар. Москваҕа онтон эрийэн дөрүн-дөрүн ыйытабыт. Онтон пока финансирование эбии кэллэҕинэ баҕар вопрос хамсыа, баҕар суох диэн. Короче, хачытыттан ылтан ыйанан турар диэн тиэхинэбит. Быйыл 2022 сыллаахха эмиэ үлэҕэ 101 сыллаахха быйыл заявкаттан биэрдибит эмиэ. Оттон хос эмиэ биэрдибит эрэнэбит кэтэһэбит буола. Сөп, итинник уонна буоллаҕына ити врачебнай амбулатория боппуруоһугар бэҕэһээ күн бүгүн диэки курдук эмиэ кэпсэтии буолар этэ Минздрава кытары онно буоллаҕына Жирков Альберт Михайлович диэн итини быһаарар киһи дакка сылдьан кэпсэппиппит оннуттан этэ 22 сыллаахха турара үчүгэй диэ курдук этэр 21 сыллаахха хайдах көһөрөбүтүй диэбиттэр оннук кыайан табыллыбат быйыл олох хаччы диир. Ол иһин буоллаҕына биһиги туохтуохпут. Итини 101 сылга көһөттөр курдук алларыттан нэһилиэнньэттэн буолбакка комиссия комиссия көмөтүнэн все-таки 101 сылга оҥотторуохха диэн баҕа санаабытын этэбит. Протоколга киллэрэммит. Юрий Никитичтаахтан бу улус улус иннэ үлэлэһиэ диэн. Онтон ити Бычков эппит ити бэһис пуун дии. Холобура ити модернизация первичного звена диэҥҥэ бэһис пуунунан киллэрээһинэ пока биллибэт дии. Онно онно холобура застройщик буламмыт туттардахпытына даҕаны ол туга холобура выкубун хачытын көрүөхтэрэ эрэ көрүмүөхтэрэ диэн эмиэ сэрэхтээх уол уонна бириэмэтэ баран иһин биир 22 жыл буолан хаалла. Онон бастакы били улахан программатынан барыахпытын баҕарабыт диэн бэйэбит санаабытын этэбит. Аха. Онтон пока. Өсүм детэбин сөп оттон эһи быһаарабыт быһаарыҥ 22 аҕылыы бүтүр буолта 22 но 22 сылга Илья Егорович Юлия ааҕыаҕа. Давление кыайан оҥоһуллубат хаччы суох реально. Модернизация первичного звена диэн республиканскай программа хаччы суох реально. Биир кыттарбат. Онон биир дойдулаахтарым өһөккө өһөккө толкуйдаан диэн этэбин. Быйыл хаччылаах киһини буламмыт үлэни аҕалыахпытын Ычча биирдэ эрэ амбулатория тутуллуо. Мин көрүүм оннук. Оттон кэлэр сылга игин дьиэхпит иҥин хаалаалы. Юбилей ааһыаҕа диир. Ирина Кентьевична модульнай диэн уонна саҥа тутуу диэн хайатын саҥа тутуу Холобура Салбаҥҥа тутуу эмиэ модульнай диэн. Антон куоракка бэлэмнээн баран аҕалан таҥан кэбиспиттэр. Оннук да барыахха сөп амбулатория модульнай диэн эбит. Уонна ити школа туохха этэбин школа саад боппуруоһугар мин сыа өйдөөх буоллахпына быйылгыннан экспертизатын суруга ааһара буолуо дии. Быйыл программа киирбэтэҕин иһин улаханаттан экспертиза барыан наада буолла. Итиннэ туохха үлэ бара турар? Дьонтон боппуруоска киирбиттэр. Реестргэ киллэрээһин үлэ бара турар. Үтүө киэһэннэн. Мин балааны бу отон нэһилиэк олохтоохторо миэхэ эмиэ бу вопрос биэрбиттэрэ, ону ыйытыахпын баҕарабын. Бастатан туран балаана Нам селотугар социальнай дьиэлэр тутуллуохтара дуо диэн. Ити Афанасьева Дарья Афанасьевна ыйыттарбыта. Уонна иккиһинэн буоллаҕына бу Кыһыл дэриэбинэҕэ Эллэйэ Сивцева алтыс нүөмэрдээх дьиэ ветхай жильеҕа киирбитэ 2015 сыллаахха диэн. Ол дьиэ хаһан тутулларый диэн ыйыппыттара. Уонна буоллаҕына үһүс вопрос буоллаҕына автоволокно хаһан кэлэрий? Так, ону төрдүс боппуруоһум буоллаҕына туох диэн. Дьиэ туттуохтарын баҕараллар аһаан буоллаҕына разрешение на строительство тоҕо бэриллибэтий диэн. Атын аһан эппиэттээтибит киһиттим аһа. Ити үс вопрос. Иккис вопрос буоллаҕына Эллээй Сивцева алтыс нүөмэрдээх дьиэтэ 2015 сыллаахха ветхай жильеҕа киирбит аһа. Ол дьиэ хаһан тутуллуой диэн ыйыталлар. Махтал. Бу манна биһириибит диэн тыллар киириэхтээхтэр дуһуохтар. Оччоҕуна улуус 2020 сыллаах отчуотун истэн баран отон видеока көрбүппүт уонна биһириибит. Оччоҕуна дьэ. Нам селотугар социальнай дьиэ тутуллааһына Нам селотугар однозначно бу уһулларга социальнай дьиэ тутуллуута кылгас үп-харчы оннук республиканскай программа да оннук киһи кыттан быһаарара. Оптоволокно оттон кыһыл дырыҥа таһынан ааһар дии. Кулуупка киирэн турар дии. Тоҕо? Wi-Fi турбут Ол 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 Wi-Fi ханна барбытай? Ону Ону диэбиттэрэ. Биһиги буоллаҕына многоквартирнай дьиэлэртэн үлэлэһэбит диэбиттэрэ. Эһиэхэ оннук дьиэлэр бааллар дуо диэбиттэрэ. Ону мин аҕыйах квартира баар диэбитим. Ол иһин оччоҕуна аҕыйах буолар биһи хайаабаппыт диэбиттэрэ Ростелекомҥа. Все, билигин бу туох переселение вопростары Иван Дмитриевич эппиэттиэҕэ. Так, это бу туохтан хаалыахха? Переселение программата хабыллыбыт Эллэй Сивцева, дом 6, квартира. Бу квартира 16 тыллаах тутуу ветхое жилье диэн программа киирбитэ. Онон то быһыытынан планируемая дата 24 сылга диэн турар. Онон биһиги түргэтитээрибит бу программаҕа застройщик буламмыт проект проект булларан проегы сиргэ привязкалаан буолар турар сиргэ привязкалаан үлэ ыыттахпытына оттон түргэтитиэн сөп. Онон биһи буоллаҕына билигин ТИК строй диэн тэрилтэни буламмыт, застройщик буламмыт, оттон ол проект иин оҥоттороммут, онтон Кыһыл дэриэбинэҕэ бу дьиэни туттараарыбыт оттон үлэһэ иһиллэбит. Сири иин ылбыттара уже бэйэлэригэр ол сири тутуохтаах киһи ол сир учаастак ылыахтаах. Ону конкурс иһин ыытыллан бүтүн сирин ылбыта застройщик. Билим буоллаҕына оттон эмиэ ити зона затопления диэн кыратык зона затопления хабыллар эбит, ону оттон билин ону үөрдэ сылдьаллар, ону отсылкатын иһин үрдүк гынаннар ону оҥорор буолтарына үлэлэрин тэпи быйыл хаҕалыахтаахтар диэн бэйэлэрин былааннарынан. Бу зона затопления мэһэйдээбэтэҕинэ үлэлэрин быйыл хаҕалыахтара. Сөп, онтон иккис вопроска буоллаҕына ити оптоволокно дии. Оптоволокноҕа буоллаҕына оттон бу оптоволокно уопсайынан оттон маннык Ростелеком линията наар маны кэлбитэ ыраатта. Ол хоту бара турбута дии. Ростелеком политиката диэн оттон оптоволокнону просто хас эрэ километрынан элбэх тугу хаппыт эрэ киһи диэн. Бытта основной тэрилтэлэри хаппыт киһи диэн улахан тутаах тэрилтэлэр оскуолалар Индия курдук тутаах тэрилтэлэри хаба-хаба нэһилиэктэри хаба-хаба бара турар диэн. Бу нэһилиэнньэҕэ маннык оҥорон тарҕатааһыныгар онно үлэлэһэр интэриэһэ ол курдук кини куораттарга били улахан элбэх этээстээх дьиэлэргэ ыытыллыы туохтаах. Онон кэнники ТЦТР кытары бу Юрий Никитичтээн үлэһиннэр ТЦТР кэлбитигэр эмиэ оттон ити өттүнэн арый хирэйдэрэ хирэйдэринэн нэһилиэнньэ өттүгэр хайыстылар. Онно эмиэ бэйэлэрин туора проектаахтар, туохтаахтар. Ону буолунама биһи өттүн билигин ТЦТР диэн тэрилтэни кытары Куб ТЦТР Россия диэн тэрилтэни кытары үлэлэммит нэһилиэнньэҕэ интернет тарҕатыахпыт диэн толкуйдууларбыт. Билигин Аппааныга икки тэрилтэ икки проегы оҥоро сылдьар. ТЦТР да оҥоро сылдьар, Ростелеком да оҥоро сылдьар. Ону буоллаҕына Грабка уонна Кыһыл дэриэбинэҕэ маны киллэрэргитигэр нэһилиэнньэҕэ эмиэ тарҕатаргытыгар диэн туруорсабыт. Ону буоллаҕына олус ыарырҕаталлар гынан баран оттон көрүөхпүт хайдах софинансирование барарыттан дии дии. Аппаанытан масан саҕалыаххайын, онтон Кыһылга Грабка нэһилиэнньэҕэ эмиэ киириэхпит диэн онтон эмиэ тыл берэн тураллар. Манна быйыл үстэ төхтүрүйэн ол ТЦТРдары кытары уонна биирдэ Ростелекомнары кытары мунньахтаан турабыт бу кыһына. Улууска эмэ туох барда? Манна вопростар киирбиттэр Михаил Михаил Утах буолла, хорук вопростара Иван Дмитриевич буолла. Илья Борисович Прокуров еврейа балаара турар кини аатынан уулусса хаһан уличное освещение тардыллар ыйда, тардыллыа дуо диэн. Нэһилиэккэ, улууска даже куоракка сылгылар оҕолорго дьоҥҥо кутталлаах буоллар уулуссаны киттитэллэр манна миэрэ ыларгыт буоллар диэн. Манна оттон уличное освещение билэрбинэн үлэ бара турар манна ула туох диэн 19 сыллаахха Якутэнерго диэн тэрилтэ аҕалтытын таһаарабыт манна биһиги депутаппыт Юмшанов Петр Петрович таһааран улахан мунньах оҥорбуппут ол түмүгүнэн протокол таххыбыта. Ол протокол түмүгүнэн хас биирдии нэһилиэккэ график былаан быһыытынан сыл аайы уулуссаларга уличное освещение оҥоһуллан иһиэхтээх. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьаһалтата мин көрөрбүнэн сүүрбэ сыл түмүгүнэн графигынан баран иһэр. Бу быйыл сыстарбат буоллахпына Илья курум сытыга. Быйыл оҥоһуллуохтаах Билин Иванович бэйэтэ биэриэҕэ. Ити онтон ити сөпкө этэ сылгы дэриэбинэҕэ наһаа элбээтэ. Онон бу үлэҕэ оттон билбэтим манна ханан арыы баһылыктыы сылдьан сылгыһыттарга барыларыгар бааза иһэригин биэрэ сатаабыппыт. Син биир сылгыларбыт дэриэбинэ сылдьаллар дии. Оттон Владимир Иванович бу боппуруоһу бэйэҥ бэлиэтэн уонна манна специалистэрин тиэрэ дьаһалларгыт тахсыбыннар. Улучшенное освещениеҕа хас да боппуруос киирбитэ. Оттон уопсайынан уулуссалар хаһан уоттаныахтаахтарый диэн уонна бу Илья Егорович чопчулаан этэр буоллахха, уулуссатыгар эмиэ уот киирэр дуо диэн. Манна буоллаҕына биһи быйыл былырыын центральная графика уонна Аппааныга Калистата Еремеева былааҥҥа киирэн проектынан онтон уот киирбитэ. Быйылгы сылга ППМИ-га кыайбыта дии биһиэхэ. Онтон ППМИ-ны аастахпытына тохтуохтаахпыт. Улахан элбэх үлэ барыахтаах. Онно проекттар оҥоһуллубуттара. Ол проекттар быстарыгар Илья Егорович уулуссата эмиэ баар. Уоттааһын уулуссата. Уличное освещение. ППМИ тугуттан көрүөхпүт, түмүгүттэн көрүөхпүт. Хуох буоллаҕына бэйэбит хаччыбытынан эмиэ аҕыйах уулуссаны тоҥорон көрүөхпүт. Бу уличное освещение туһунан вопрос манна эмиэ киирбит. Иккиһинэн, гра биэрэр эрги диэни аварийнай билинэр туһугар тутуу үлэ барыахтааҕый диэн. Гагарина дом один. Гагарина дом один четырехквартирка е. Бу билигин хас уон дылы этиги уон дылы до 1 января 17 года бу программаҕа дьиэлэр киирбиттэрэ аварийнай буоларга иккис этап диэн буолар. Он 12 сылга дылы киирбиттэрэ. Бу 24 сыл бүтүөр дылы бу иккис этап бүтүөхтээх. Ол кэнниттэн дьэ хаҥа дьиэлэр үс этап бары диэн пока этэллэр. Ол бардаҕына уже ол онно реестргэ киирэллэр бу дьиэлэр. Ата була быһылга переселение программаҕа биһи олох күүскэ үлэлиэхпитин наада сүүрбэт үрдүс таһылга турар буоллаҕына билигин үптээх хачылаа дьоннору буламмыт тутан саҕалыахтаахпыт. Истибиккит туһаҕа доторутааҕыта Ил Дархаммыт Москва баран бу фонд реформирования ЖХХ көссөн Саха иһигэр бу переселение программанан эбии хаччы баарсан кэллэ. Онон быйыл хаччы эбии баар буолла, онон ким туппут ол мин көрүүбэр баарынан быһаарыллан иһиэҕэ. Куттаммакка киирсэн иһиэххэ наада, тутан иһиэххэ наада. Баһылыктарга планеркаларга наар иҥэрэн этэбин. Переселение программатын сүүрбэ төрдүс сүүрбэ үс сыл дьэ көрбөккө аҕалаан иһиҥ диэн. Өссө биир вопрос Алмазная осень уота гааһа хаһан киирэрий диэн. Алмазная осень диэн Граф берегин квартала буолар. Бу кварталга, в целом кварталларга улуус үрдүнэн 11 квартал баар. Уота гааһа суох тураллар. Аны проекты сметин документация оҥоруохха наада, онно положительное заключение экспертиза ылыахха наада. Аны туга билигин ити озерный квартал тутулларын саҕана ол программаҕа билигин үлэ ол программа үлэлээн бүппүтэ ол программа төһө баҕарар учаастак буолуон сөп билигин ограничениелаах. Хас илии тоҕус Бүөҕүн учаастакка дылы диэн ограничениелаах. Онон билин манна хаалларга гаас уот бу кварталга киллэрэргэ сыалан кварталларга барытыгар чараҥ да буоллун атын да кварталларга гаас уот киллэрэргэ билигин в первую очередь проектно-сметная документация нэһилиэк оҥотторунна положительное заключение ылан наада чоо биирдэрэ дальше үлэ барар. Эбэ сайылыкка хаһан уот киирэрий, быйыл киириэ дуо диэн. Эбэ айылыкка тех бириэнэ Тех бириэнэ киирбитэ, эмиэ товар тиийэн билигин Роллорун эбэ сайылыгар тех преһинэн былырыын сүүрбэ сыллаахха дылы остуолбатыгар уот тиийбитэ. Билигин оттон заявитель именно счетчигын туруоран игиннээн бэйэтин өттө хаалбыта дии. Линия оҥоһуллан туран дьиэ киирэр хаалла дии. Линия эбэҕэ тардыллан турар. Ол ата линияттан дьиэ киллэрэргэ үлэ барыахтаах. Онно бу кимнээх дьаакыныптар бу профилбиттэр буолаах дии. Биэс мэһэҕэ төлө төлөөн тех преска баран заявка биэриэхтин наада олорор резко. Чону олор оҥорон биэриэхтээхтэр. Үтүө киэһэннэ. Туох диэхпин баҕарабын. Былырыын үрдээх улахан суолталаах ылааспыта. Кыайыы 75 сыла. Адарытаарым. Туох диэх баҕарабый? Отон өйдөнөн гынан баран биир маны этиэхтээхпин. Былырын биһиги холобура культура үлэһиттэрэ улахан кулууптар, особенно биһиги бэйэм өттүбүн этэр буоллаҕым дии. Сүүстэн таха киһилээх, 200 чеки киһилээх сүрдээх улахан фестиваль тэрийбиппит. Наһаа элбэх киһини атаҕар туруоран, норуот бөҕө, манна ыччаттары үксүн хамсаппыппыт. Фестиваль диэни билбэт ыччаттар олох биэһин бырыһыана баар этэ онно. Үрдээҕин олох маннык патриотическай санаалара киирэн, туох да олох бу кырдьык сэрии суолтатын, кыайыы суолтатын билэн, туох баар өйдөрө-санаалара уларыйан, хоһоон бөҕө үөрэттэн, үҥкүү бөҕө үөрэттэн, хор бөҕө оҥоһуллубута, манна туох баар ньүмэр барыта олох 100% таһымнаахтык оҥоһуллубутун кэннэ генеральнай репетицияттан кэлэн баран 11 аҥаар чааска фестиваль буолбат диэбиттэригэр били туох 22 июня диэбит курдук буолан хаалбыта. Мин олох наһаа артык ытаабытым онно. Биһи үлэбит, ыччаттар, нэһилиэнньэ онно барыта наһаа хомойбута. Үлэ бөҕө таах хаалан хаалла. Ону ити холобура республикаҕа иһин улахан улаханнык ким да ыалдьыбатах этэ биир нуучча кэлэн ыалдьан баран барбытыгар онно биһи фестивальбытын тохтообутугар биһиги наһаа хомойбуппут уонна билиҥҥи диэн тойбо хадары тута сылдьабын. Ону ити ник итини этэбин иһим Онтон билигин булаана бу лаха ыарахан түгэҥҥэ туохпуту бу киһи бөҕө ыалдьа сылдьар, условия дьону тэрийэргэ отой суох. Уонна дьэ билигин дьэ фестиваль ирдии олороллор. Онтуйбутугар биһи ааҕынан көрдүбүт, ровно 102 киһи кыттар. Нүөмэрдэри барыта маассабай нүөмэрдэр. 102 киһи кыттардаах фестивали билигин биһи оҥоруохтаахпыт. Ону билигин урут холобура манна ыарыы суох буолан манна туспа коридорга туспа ол хоско туспа котельнайга тиийэ бэлэмнэнэр этибит. Оттон ограничение суох буолаа. Ол иһин полный киһини муоһа-муоһабыт. Аны дьоннор бары биэскэ диэри үлэлииллэр, 5 чаас кэнниттэн онно хаһа курдук мустаммыт, оннук бэлэмнэммиппит. Билигин буоллаҕына ол сүүстэн таха киһибитин биһиги ханна да бэлэмниир бэлэмниир условиябыт суох, аны дьон кэлиэ дуо диэн эмиэ биир боппуруос, ыарыыттан куттанан, аны мааскалаах һэллэммэ хайдах мааска нөҥүө тойуктуубут, олоҥхолуубут, хуордуубут диэбит курдук. Аны өссө онно оскуола оҕолоро үҥкүүлүөхтээхтэр. Аха. Онто бу ханна эрэ интэриэһинэй баҕайы балаһыанньа. Ону бу балаһыанньаны ханна эрэ улууска көрөргүт буоллар диэн баҕалаахпын. Бүгүн холобура культураҕа тиийэн дириэктэрдэр мунньахтаатыбыт. Зумунан буоллаҕына туох баар үлэһиттэр бары худруктар иҥин методистар бары эмиэ киирбиттэрэ. Онно а так туох били улахан кулууптаах холобура первый хомустаах икки тэстээх кулууптаах түөрт заллаах. Кинилэргэ условия баар. Ол иһин холобура инник условиялаах дьоннор Биирдии нөмэри ылалабыт хайыахха эйигин дииллэр. Холобура, условия баар буолар кинилэргэ. Аны ол 5% үлэлээмэн диэн баар. Ону хайдах даҕаны аны биир ый иһинэн бүтэрэммит көрдөрүөхтээхпит. Срокпут була ыгым. Биир ый биэрдилэр. Ону бу боппуруоһу на уровне көрөрүн ди. Итини этэбин. Онно боллаҕына ити бу нам коммун теплоэнергияҕа тээриммытым. Мин буллаҕына холобура уолум туоҕа бүтэр. Быйыл булаа туохтун ити газтарга үлэлиир туох кочегардар дии, оператордар. Ону бүтэрэн, биир жатайга ону бүтэрэн баран кэлэн заявление берен үлэҕэ киирэрим эн опыт үлэһиттэри тиийбэт эбит, ол гынан баран эн опытын хуох диэн ылбатахтара. Отон хаҥа бүтэрбит киһи биир опыта хуох буолар буоллаа дии, үлэлээн иһин киирэн бардаҕына опыт. Ону ити хайдах бүтэ буоллар, итинниктэрэ. Өссө оны биир вопростаах этим, ити олорон эрэн умнан бистим. А так буоллаҕына, бу ыарахан кэмҥэ үлэ бөҕө барбыт. Үрдээх заочно үлэлиир диэн, дистанционно үлэлиир диэн дьону хамсатар, итинник улахан тутуулары игин ыытар үрдээх ыарахан. Ол гынан баран үлэ улаханнык барбыт диэн сыаналыыбын уонна олох күүскэ биһириибин. Уонна олох биһиги быйыл туохтаах сылбытый, сулустаах чааспыт диэби курдук сулустаах сылбыт. Бэйэбит бар суох киһибит Илья Егорович Винокуровпут юбилейа, онон биһи күүскэ турунуохпутун наада биһи нэһилиэк өссө биитин биһиэхэ өр да өр сылларга бу күүтүллүбүт кулуппут үлэҕэ киириэхтээх, онон олох көтө сылдьабыт. Онон буллаҕына хем биир биһиги ол фестиваль да буолбатар үлэбитин хем биир манна күүскэ ыытарды былааннаах сылдьабыт бары. Оннук былааннаммыппыт да, аны комиссиябыт эмиэ үлэлии сылдьар, онон олох оннук. Анаабытын түһэрбэккэбит олох үлэлиибит дистанционно да буоллун, очно да буоллун, заочно да буоллун, хайдах баҕар кыалларына. Аха. Нам коммун теплоэнергияҕа ити вопростаахпын истибэтин дии. Истэҕин? Аха. Туох Чугастан истибэт. Туохтан Чугастан истибэт. Холобура мин оҕолум быйыл Жатайдааҕы оператор үөрэҕин бүтэрбитэ. Онон заявление биэрэ барбытын эн опытын хоҕонун ылбаппыт диэбиттэр этэ. Оны ти опыттаах ханна чоҕону Хоо эн эппэтэккин эппэтэҕин диэбиттэр. Отдел кадрдар холобура. Ата билигин ылбаккыт күһүн этэ буоллаа дии ол. Пока. Ото билигин кими да ылбаккыт күһүн буоллаҕына мин истибитим. Күн онон баран миэстэлэр бааллар эбит ону били туохтаммыт игин дьоно договорга игин ылбыккыт чоҕулу постоянно үлэҕэ да буолбатар договорга игин ылатар. Договорга биһиэхэ специально договорга дьоннор договор оптимизация бар Ото иһин бир кырдьаҕастар игин таххан иһэллэр үһү дии иһин онно хамсааһын да баар үһү дии. Онно холобура Ай. А то вот он. А то беременная постепенно Все, Сардаана Даниловна, Петр Алексеевич, итини мунньах айттан кэпсэтээри сөп. Баһарсаары. Се бу китенчи хүбэ хыллаахха фестиваль тохтооһунаттан улахан ыгы турбута. Манна кыра уонна орто нэһилиэктэр бары успейдаан фестиваллаан бүппүттэрэ. Түмүктэрэ таххыбыта улахан нэһилиэктэр халаан хаалбыттар. Улахан нэһилиэктэргэ даҕаны аҕыйах нэһилиэк выступлениета халаабыта диспейдаммытаҕа. Се ону устав оперштаб онно мин дьаһалбынан тохтообута. Хаамай ыарыы гэннээбит, хаамай тарҕаныы, хаамай хаҥа ыарыы туруу. Оттон хаҕана өйдүүргүт буолуо биһиги бу ыарыы хаҥа кэлэн хайдах дьаһаныахтаахпытын, тугун ыахтаахпытын даҕаны хаҥа билэн, хаҥа үөрэтэ сылдьар кэммит этэ. Уонна уопсайынан Ил Дархан укааһа таххан туох баар культурнай, спортивнай мероприятиелары барытын тохтотуу буолбута, улууспутугар оперштаб решение таххыбыта барытын тохтотуу диэн. Оннуттан ханаабытыгар күһүҥҥээҕи тымныы булар дуу ыарыы ааһыаҕа үчүгэй буолла фестивальта салгыы ыытыахпыт диэн ханаа эмиэ баар курдук этэ ити ыарыы хааланыытыгар ол иһин итини тохтоппуппут. Онно тохтохом ханаа иһин наатуга баҕар ол тохтотоммут биһи элбэх баар киһини ыалдьартан быһаарбыт. Сөп улахан нэһилиэктэр хаалбыттар уонна элбэх дьон кыттар нэһилиэктэрэ. Оттон бу 25 сыллаах фестиваль сөпкө этэҕин. Билигин аҕай этэ олоробун дии. Февраль-март үһүс волнабаҕар буолуоҕа диэн. Оннук сүүһүнэн киһи мустаммыт концердыыр условия билигин суох. Ил Дархан укааһа билигин даҕаны действуйдуур. 15-тэн элбэх киһи буолуохтаах, кыттыһыахтаах. 15-тэн элбэх. Аны кыттар дьоннор бары ИФА, ДПСР анализ түмүктээх буолуохтаахтар. ИФА, ИХА. Спорт күрэхтэһиитигэр кыттар буоллахха эмиэ оннук буолуохтаах. Онон бу боппуруоһу управление культуры уонна туһааннаах зам кытта кэпсэтиэхпит, сүбэлиэхпит уонна сөптөөх решение ылыныахпыт дии саныыбын. Манна вопрос киирдэ. Аппааны фермерскэй уулуссаҕа гаас линията хаһан тардылларый диэн. Бу Сев Алексей. Билэбин ити уулусса уот тардыллыбыта ыраатта. Дьиэлэр тутуллан тураллар. Оттон манна эмиэ син бир любой квартал курдук проекта сметная документация наада или техприэһинэн холбуохха наада. Техприэһинэн холбооһун манна уустук соҕус. Сыаната биирдиилээн ыал расстояниета уһун буоллаҕына кыаммат сууммалардаах диэн олох аһаҕастык этиэххэ наада уонна улуус дьаһалтатыгар кэлэҥҥин улуус дьаһалтатыгар буотах нэһилиэк дьаһалтатыгар кэлэҥҥин баһылыгы Иван Дмитриевиһы кытта бу боппуруоска үбүлэһиҥ. Итиннэ биир ыалга эрэ уотахалаһан боппуруоһа быһаарыллар арыый сыыһа буолара буолуо итиннэ комплексно итиннэ баар дьиэлэргэ участоктарга барытыгар гаас тиэрдэргэ проекта сметная документация оҥорон үлэ баран наада буолуо диэн көрөбүн. А так ити фермерская рядом уулуссаҕа гаас линиятын оҥоһуллан турар баар. Ким этэй Евгений Игнатьевич? Уулусса Уулусса аата ким этэй? Бу маннык барар уулусса. Кайгородова уулусса гаас оҥоһуллуу баар. Син бу эрдэ киирбит боппуруостар бааллар. Быраап биэрэгэр бу Хлопкааны полонун ыйыппыт хаҥа кулууп тутуутун инвест программаҕа киллэриҥ диэн. Этии буоллаҕа дии. Бу, во-первых, Манна Министерство культуры даҕаны араас этилэр бааллар. Юрий Никитич Наһаалаама диэн. Аҕам улууһугар билигин үс культура учреждениета Дворец уонна барыта кырата суох объектар. Ол курдук Дворец культуры, Центр культуры Аппааны уонна многофункциональнай хатырык тутуллаары турар. Онуттан баҕарбытын да иһин ити объектар бүтэриктэрин атын эбии культура объегын инвест программа кэлликтэрэ ыарахан буолуоҕа. Ата проектын сметын документациятын оҥорон хайаан үлэни билигин саҕалыахха наада хаалыста. Коллега, песчаная предупреждающие знаки на ледорезе диэн. Уонна бу туох пляж оҥороҕун диэн. Баһаалыста, бу пляж оҥосторго үлэлэргэ бэлэммит баҕалаах предприниматель баар буоллаҕына бизнес-инкубаторга кэлэн билсиҥ. Итиннэ баҕалаах киһи баар буоллаҕына сүбүтүтэн баҕалаах киһи. Ким эрэ оҥорорун, хантан эрэ ким эрэ кэлэн тэрийэрин булбакка, мин дьарыктаныахпын баҕарабын диир киһи баар буоллаҕына бэйэ көмөлөһөбүн. Утепление ФАП диэн. ФАП хайдах буолбут? Иннэ Оттон итиннэ көрөр-истэр киһи баар дии, договора бүтэ илик. Арендалаһан дьэр, баһаалыста ол киһи Иван Дмитриевич таҕыс уонна утеплениетин оҥоруохтаах. Точка, точка аһабыта диэн, арыгы атылыыр точкалар диэн дии. Оттон бу бары бэккэ үлэтэ олох урут-уруккуттан кыаттарбатах үлэ дии. Оттон, конечно, үлэ ыыта бара сатыыр, нэһилиэктэр да ыыта хатыллар, улуус да таһымыгар бара сатыыр гынан олох кыаттарбат вопрос. Наамай проблемата холобура Графка точка баар буоллаҕына, ол точка үлэлиир диэн биир да граф олохтоох заявление уруйбат. Манна мунньахтарга тэрээһин бар, постоянно этиллэр. Давайте заявление уруйдатаха үскэ киириэм да суруйбаппын диир. Манна общественность күүскэ туруон наада. Биир кэмҥэ өйдүүргүт дуу, общественность күнүнэн точкалар тастары рейдэ гына куттуо диэбиппит диэн. Онно механизмдары билин киллэриэххэ наада уонна общественность күүскэ туран оннук хонтуруолга ыллаҕына бу үлэ билдири кыттара дианы. Онно уже аҕа эһэбиэтинэн, дьахтар эһэбиэтинэн, түөлбэ күүһүнэн, ол аттыгар олорор соседтар точка таһыгар кэлэннэр манаан тураннар хаҥар турдахтарына бу киһи атыллыах дианы. Онно үлэни тэрийиэххэ наада. Строительство нового учебного корпуса общежития Намский техникум. Манна предварительно бу хаҥа программаҕа развитие образования Республики Саха программаҕа предварительно бу объект киирэн турар. Сүүрбэ алта сылга Федор Николаевич Михайлович. Сүүрбэ алта сылга турар. Билигин биһи манна уопсай күүспүтүнэн эмиэ же барыта биир. Задание на проектирование, согласование ыытыахтаахпыт. Онтон проектная смета документация, онтон экспертиза. Тутуу барарыгар ити хаамыылар хокуон диэн курдук. Итини барыахтаахпыт сир. Ити биһи билигин в первую очередь нэһилиэк дьаһалтата Густав Михайлович техникум администрацията буоламмыт ханнык хайысханан барабытын баарсыахпытын наада. Густав Михайлович бэйэтэ Финляндия сылдьан көрбүт учебнай заведениелара бааллар. Ол хайысханан барыан баҕарар. Урукку проекпыт вообще миллиардтан тахха суммалаах этэ. Ону билигин ким да аһарыа ханна да киириэ Ол иһин биһиги билигин в первую очередь биһиэхэ бэйэтэ өйдөбүл баар буолуон Техникуммут хаҥас зданиелар хантан буолуохтаахтар диэн. Сирэ баһарыллан турар, сирэ баар. Итиннэттэн Иван Дмитриевич Рустам Михайлович хаһан баҕарар институту киллэрин ыларын, мунньахтарга бэлэмин, кыттарга, кэпсэтэргэ бэлэммин. Ити эттээх бу эттээх вопрос. Баһарах суоххунааны биһи күн аайы оннук оҥоруохха, маннык оҥоруохха диэн кэпсэтиибит эрэ барар. Хаамыы движение барбакка турар. В первую очередь техническое задание на проектирование оҥоруоххунаан. Ол ону оҥорорго биһиги мустаммыт олорон эрэммит кэпсэтиэхтээхпит. Маннык, маннык, маннык буолур, маннык баҕарабыт диэн. Ол кэнниттэн биирдэ дьэ мин бу тутуларбын уксаны бу дирекцияны Георгий Викторович тиийэ проектааннарбыт проектнай отделбыт салайааччыны илдьэ барыаҕым. Оттон уопсай көмөнү такуйдуохха мунньахтыахха, эбэлиэххэ, оттон саҕалыахха. Этэбин дии, бэлэммин дии. Туох кэргэттэр этиэххитин наада, сыалаан мунньах буолар дии. Кыһыл дэриэбинэ бу Малкоприемнай пуун Решетникова уулусса тохсунньу ыйдааҕы гааһын төлөбүрүн оҕолбуппар икки вызов оҕолбуккун диэн икки аҥаар тыһыынча төлөөбүтүм. Бу вопроһу да. Ивановна Эвстова Мария Яковлевна диэтэ Решетникова один, А уонна Б икки, икки дьиэлээхтэр дии. Онтон Решетникова один молокоприемный пункт. Ону бу Эвстова гааһын төлүү барда. Ону тиийбитиэр буолар бүттэр. Эн иккитэ вызов оҥорбуккун, ол вызовкын икки аҥаартан дьон төлөө диэбиттэр. Ону кини ылан төлөөн кээспит, өйдөөбөтөх, төлөөн кээспит аһа. Онтон кэлэн баран дьиэтигэр кэлэн өйдөөтөҕө дии, биир вызов оҥорботохпут уонна тахсан били молокоприемный пууҥҥа үлэлиир кыыстан ыйыппыт. Эн вызов оҥор, эн бу аадырыһын ханныгы диэн ыйыппыт. Ону Решетникова диин диэбит уонна ол аадыры ону эппит. Мин биһи иккитэ ыҥыра дьыыппыт гаастары диэбит. Ону ол хаччытын миэхэ төлөттүлэр, ону төптөрү тоқай төлөөтүлэр диэн этэр. Вот эти вопросы олох боростуйдун баһараллар. Владимир Иванович, СХПК эрэр таҕыс ити вопроһу баһарым уонна СХП эрэр төптүлэр. Кини докуменнары илдьэн биэрэн наада. Квитанциятын игин Владимир Ивановичка тиэрдиэххэ Оттон вопростар пока бүтэн эрэллэр быһалаах, ол иһин бэйэм этибиттэн эмиэ ити оҥорукмаан Юрий Никитич ити бүгүн это быйыл оттон Винокуров Илья Егорович төрөөбүт юбилейный сылыгар төрөөбүт олорбут сиригэр ойоҕос арыытыгар мэҥэ таас бэлиэ оҥорорго улуустаах былааҥҥа киллэриэххэ дуо диэн этиилээхпин. Улуус көмөтүнэн арый туохтаах оҕустук, кыахтаах оҕустук оҥоруо этим тыллаа булуу киһи олорбут сиригэр. Биһи то нэһилиэк өттүттэн сирин иин уже быһааран бу манан буолар, манан буолар, маннык примерно эскизнай проектаахпыт диэн бэлэмнэн баран киириэхпит. Онтон улуус комиссията киирдэҕинэ Финансирование ини түтүөртөн оннотон бар күүһүнэн оҥордохпутуна то биһи эмиэ аккаастаммаппыт биһи эмиэ бэйэбит нэһилиэкпит кыаҕынан оҥороппутун сөп гынан баран сүдү киһибитигэр улуус кыаҕынан оҥоһулуннаҕына бары кыттыһан оҥордохпутуна тон үчүгэй буолуо этэ диэн этиилээхпин ити биир киһинэн буоллаҕына ТВО полигоннара бааллар итиннэ биһи быйыл комплексное развитие сельских территорий диэн программа обустройство территорий диэн линиятынан кыттыбыппыт мантыйбытыгар тутан кыайан ааспатыбыт быйыл үбүлээһин кыччааһынынан олох аҕыйах проект ааста дии мин билэрбинэн улууска биир эрэ нэһилиэк ааста Салбан ааста хомойуох иһин атын атын нэһилиэктэрбит былырыын элбэх баай нэһилиэк кыттыбыт буола быйыл олох аҕыйах киирдэ биир эрэ киирдэ диэн диэххэ онон биһиэнэ эмиэ киирбэтэ онон буоллаҕына дьыла даже онно буолбатах биһи көрөбүт ити Нам селотугар даҕаны атын итинник киирбит оройуоннарыгар да сылдьан көрбүппүт ити мусорнай баахтар экосети нөҥүө билигин оҥоһуллар билигин ити үөһэттэн туохтаан нөҥүө диэби курдук дии күүстэринэн нөҥүө итинник туох оҥороору онтон нэһилиэнньэ хороҕотут өйдөөбөт тоҕо оннук буолуохтааҕый тем более үчүгэйдик хомуллубат эрэйдээх буолсук диэн лучше уруккулуу биһи нэһилиэкпитигэр онтон бөхпүтүн бэйэбит тиэнэммит свалкабытын өссө үчүгэй тупсарынан тоҥороммут онно таһа дьыппыт нэһилиэкпит быдан ыраас буолуон сөп диэн толкуйдаан олоробут. Онно туох диэн ханаалаахпына диэн ити ыйытыы. Оннотон озерный квартал передачата этии бар. Бу квартал берилибитэ диэн на словах оҥостук. Так үчүгэй берилибитэ документально туохтаан үчүгэй баатык олорон барытын ааҕан суоттаан туран сорох документан хитерин оҥоһуллуохха сылдьаллар. Ол иһин барыта бэйэ-бэйэттэн ыйанан суол бэриллибэтэҕиттэн сылтаан уот бэриллибэт диэн курдук итини уулуссата бэриллиэн наада. Онно өссө төгүллээн үчүгэйдик томпуун туох протоколга киллэрэн бараммыт, сааһыланан бараммыт передачалыы этибит. Биһи иннинэ холобура хаччы түтүөр эмиэ уулуссабыт 14 километр биллиэ буолла дии уонна уулуссабыт уоттааһыныгар уже лампалар ылан олоробут. Холобура озерный кварталга хорох уулуссаларыгар. Онно холбоо диэбит буоллаҕым. Түйбүтэ биһиэхэ разрешение биэрбэттэр. Нэһилиэк киэнэ буолах кинилэр. Онно ити өссө биир мунньахтаан ити этии үчүгэй бадык передачалана этиптэн. Ити итинник. Озерный кварталга уличное освещение билэрген точно по акту приема передачи берилген турар. Антон ис тугун Юрий Викторович, давайте его против баарын. Анди баарамытты дирекция. Кумида. Кенде. Давайте кумина бу вопрос баарын. Хэпкэ Иван Дмитриевич. Кимини да болбата курдук. Иккардырыгынан баран турар. Баарых сухунага. Тыбо полигоннарын тан быйыл биһиги бу маннык 101 сылга Нам селотугар Хамаатта үдэй бу площадкалар оҥоһулланнар былырын комплексно территориянан оҥоһуллан киирбит объекттар тураллар, ону билигин Якутия сиэктиялаахтаах. Тым көрүгэр хаам үчүгэй эн көрүн диэтим быһылаахпытта. Мин көрүгэр хаам үчүгэй иһи тыраахтардааххыт бириэмэтэ анаан хасыр 6 час, 7 час, хас час уулуссаларынан ыытын прицептээн дьон бөхтөрүн уулуссаҕа таһаараллар. Ураа куулаан үлэһиттэр икки киһи хомуйаллар тракторист эбэтэр ону киниэхэ помощник сыһаран баран. Ол суотугар нэһилиэнньэ ыйга биирдэ мэһэҕин төлүөн сөп. Ол икки киһини хамнастыыр суолтар. Көрүтүөгэ төлүүр сылтан диэн курдук. Ити аҕам үчүгэй механизм. Онто улахан тугу эрэ көтүрээһин игин буоллаҕына тракторгыт услуга оҥорон эмиэ сөп буоллаҕа Ата кыра бөҕө хомуйааһыҥҥа тэппит билигин Ленскэй нэһилиэккэ управляющай компания кэмигэр кыайан хомуйбакка проблема бөҕө үөскүүр. Ыттар кэлэн аһаайаллар, сылгылар кэлэннэр аһаайаллар. Ол иһин ити техника сылдьан определенное время график олохтоон а ну утрированно этэрин киэһэ да буолуон сөп, үс да буолуон сөп буоллаҕа дии. Дьону кытта сөбүлээн баран бириэмэтин биир бириэмэни анаан баран оннук техника уулуссаларынан сырыттаҕына более кыдьыгыраас буолуохпут диэн көрөбүн. Юридический вопростан өссө чопчулуун айыс сыһын тымбыла айахабын туох диэн. Биһиги ити экосетигэ кииримиэхпитин сөп дуо диэн. Ити федеральный... Экосетига билим барар эми качыта, онтон ол кини бэйэтэ туора подрядчик буолан манна биһи дьонута каччы. Ну, ох, простой буолла. Экосетига таһалтата кытта нэһэ билиэхтин наада болар ол, кэпсэтиэхин наада болар ол. Бу февральга биһи экосети салаттан таһараары дьиэбит. Быһылга точно хатыҥырыы барбат эттин, быһылга хамаҕатта уонна Үөдэй. Ленскэй нэһилиэк. А так закон, оператор баар буолуохтаах, Российская Федерация закона, закон туолуохтаах була бириэхтинэ. Ойоҕун сарыытыгар ити Мэҥэ таас туруорутуу баһаалыста улуус комиссията баар, онно боппуруоһу киллэрин баһаарыхпыт буолла. Онон биир дойдулаахтарбар биир этэрим бу юбилейдаах сылынан биһиги биир сыллаах биир сыллаах биир күннээх хамнаспытын хомуйуохтаах. Ол хаччыннан даҕаны мэҥэ тааһа туруордахха үчүгэй буолуо. Дьон харчытынан манна мэҥэ таас турду диэн дьон өйдүү саныы дьиэтэ буолла. Оттон бу, конечно, хойутаан иһэбит гынан баран биир күннээх хамнаһы быйыл хомуйуохтаахпыт эмиэ юбилейынан сэрэттим. Нам коммутипионерга вопрос. Петр Алексеевич, вопрос нам коммутипионер. Бу Игнатьев, а, Игнатьев, да. Вопрос, да. Виктор Васильевич Алексеевич, задом не стой, вниз. Вниз. Фотограф Игнатьева 2 канализация спутника оҥоһуллубута быйыл. А, хорошо. Спутник оҥоһуллубут вопрос баар Молодая семья программа 280 сылтан уочаракка турабыт. Уочарат алта сэттэ сылынан кэлиэ диэбиттэрэ быйылгы испииһэккэ киирэр кыахтаахпыт дуо диэн. Оттон бу сүбэ биир сылга бу программа кытта дьоннор испииһэктэрэ быһаарыллан турар. Манна уустуга диэн урут кыһылларга федеральнай, республиканскай уонна нэһилиэк софинансированиета баар буоллаҕына, кэнники сылларга республика софинансирование оҥорбот буолаалла. Ол иһин нэһилиэк долята улаата аалла. Федеральнай доля улааппатаҕа. Ол иһин нэһилиэктэр билигин ыарырҕаттылар софинансирование оҥорорго. Ол иһин мин билэрбинэн Хатыҥ Арыыттан быһылгы биир да биир ыал киирбитэ. Ити, ити именно софинансирование нэһилиэккэ улаатыыта охсор. Бу программаҕа нэһилиэктэртэн кыттыы дьону киллэрии сыл аайы анализтаан көрдөххө аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Бу боппуруоһу мин санаабар олохтоох нэһилиэк дьаһалтата чуолаан бу вопрос биэрбит правительство отчетугар туруоруохха наада. Правительство отчета буолуо. Республика местофинансирование көрөрүн курдук диэн кэлэр. Чаран кварталга былаан быйыл былаан бар дуо? То бу Дай вопрос. А? Барын Иван Дмитриевич кэпсээбитин диир. Так, Чаран кварталга каастаһын боппуруоһа эмиэ ити ровно чэчир курдук, маан этиллибитин курдук диэн этиэххэ наада. Манна эмиэ хас да ыал гаһа олорор диэн. Быйыл буллаҕына, аны это усугубляется этим. Ну, зона затопления диэҥҥэ. Онон биһиги бу кварталга туохха киллэрэн олоробут комплексное развитие сельских территорий диэн программа нөҥүө ылыстахпытына эрэ кыайыахпыт диэн саныы олоробут. Билигин буллаҕына ити кварталлары инженеркалыыр үлэлэргэ, комплекснай үлэлэргэ кыттыһыахпыт диэн олоробут. Оннук гыннахпытына эрэ буолар. Билигин бэйэбит холобура бу үс ыалга, хас эрэ ыалга уонна газ линиятын тардарбытыгар суммата олус уустук, онон атын программаларынан эрэ үлэлиэхпитин наада курдук диэн өйдөөн олоробут. Комплексно элбэх кварталы барытын полностью хабан олорон диэхпит. Ону программалар бааллар. В частности, это тыа хаһаайыстыбатын үлэлиитин комплекс на развитие сельских территорий. Ону биһиэхэ приоритет быһыытынан билигин биһиэхэ именно Чараҥ квартал сылдьар. Кварталлар элбэхтэр, маҕан этэн аһыллыбыт Золотая осень диэн баар, Чечил 1, Чечил 2, Чечил 3 диэн баар. Ол гынан баран биһиги бастакыннан бу программа симэбит именно Чараҥ квартал. Алмазная осень уота хаһан оҥоллор диэн боппуруоска бу эппиэттээбит. Барын эппиэттээбитим дьэ. Көсүбүт эппиэттимин сөп. Манна үлэ аҕалыныахтаах бастаан туран техническое задание на проектирование, онтон проектнай симиттэн документация оҥорооһуна, исходный данные хомуйааһын, онтон экспертиза аһарааһын, онтон федеральнай республиканскай программаларга кыттыы. Ити любой үлэ дорожная карта аныгы тылын эттэххэ итинник бар. Көрдөххө эттэххэ боростуой курдугунан баран дьиэ киирэн бардаҕына киэҥ соҕус буолааччы. Алмазная осень эмиэ оннук барыахха наада. Баарын эппитим диир улууска 11 квартал КА турар, учаастак бэриллэн турар. Саамай улахан квартал Чечир. Онон итиннэ үлэ хаамыыта итинник буолуохтаах. Ыйытыылар оттон бүттүлэр быһыылаах, өссө залга ким эрэ этиилээх дуу или ыйытыылаах дуу баар буоллаҕына биллин, суох буоллаҕына түмүктээтибит. Чэ, болҕомтоҕо иһин махтал. Түмүк тылы Юрий Никитичка билин биэрэбин. Васыллаах биир дойдулаахтарым тубу ааспыт ыарахан пандемия ыһылыгар общественнай хамсааһыннар, биирдиилээн дьоннор күүс-көмө буолбутугар бастаан туран улахан махталбын тиэрдэбин. Уоннаттан биир өйдүөхтээхпит Нам улууһа дуу, Хатыҥ эрэ нэһилиэк дуу туспа государство буолбатахпыт. Биһиги Российская Федерация государство иһигэр баар буоларбыт буолда Российская Федерация президена правительствота, биһиги региоммут Ил Дархана правительствота, депутаттар, улуус дьаһалтата, улуус баһылыга, нэһилиэктэр баһылыктара, нэһилиэктэр дьаһалталара, депутаттара, Самое главное общественность. Бары бииргэ түмсэн үлэлээтэхпитинэ биирдэрэ үлэ түмүктээх буолар, уонна таһаарыылаах буолар. Онуттан бары өйдүүбүт, билэбит, онон оттон оннук үлэни ыытыаххайын диэн ыҥырабын. Бу үүммүт сылга баҕарабын самое главное ааспыт сылга өйдөөтүбүт киһиэхэ доруобуйаттан күндү уһуоҕун, онон баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уоннаттан хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ этэҥҥэ буолууну, дьиэ кэргэн ячейка государства диэн нууччалыы мээнэ эппэттэр. Хас биирдии дьиэ кэргэн этэҥҥэ буоллаҕына, онтон нэһилиэк этэҥҥэ үлэтэ-хамнаһа барар, онтон улуус, онтон дальше баран иһэр. Онон барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, бу сылга былааннарбыт барыта туолалларыгар бары бииргэ үлэлиэххэйин диэн махтал. Уонна үгэс буолбутунан тухайын дии манна баар дьоннор улуус отчуотун биһиргитин биһирээбитин куоластаан көрдөрүү. Сөп, махтал. Единогласно биһириибит диэтибит. Онон бу көрөөччүлэр эмиэ биһи мнениебиттэн атын буолбатах буолуохтаах диэн курдук эрэллэр.